Jadi dengan nanti mah lila mah, no video transition jangan lila mah tu kan. Cuma video cat kan ada cat go jangan doa. One cat two cat pun, one shot two shot le pun. Kalau deh pertama shot ku ne, dua shot ku transition tidak pun le tu kan. Kita sebenarnya video transition pun mana? Ani ama dasar surat siapa? Dasar mah. Mimiro jangan dia dasar pun ambil orang pilu ya bang. Dia jadi orang pilu dasar sih dan makap sih dan. No, editor dasar sih dan deep to belah sih dan deep to kuai sih. Deep to belah ada orang pilu dah ni ya bang. Oh betul lah. Kita sebenarnya aku deep to belah ko je nak orang ni. Di mana salah dah. Kaya hobi deep to belah pun, no. Kaya dah sebenarnya di ni ama je nak orang. Ni macam ko nilai, ni macam kiri ko nilai lu sih ni mah. Tu atain dah belau le surah je nak orang. Di mana deep to belah surah transition mah kalau macam nilai lu sih di ni ama ni ada pun, no. Ini ama di mana sih ada. Dah. Minit second ko teacher yellow ya balik. Dah ada effect control tu mah top yang ada, no. Apa nak pada lain effect control tu mah pada second lo lah. Nai minit second frame, no. Emang je nak luar. 2 second pay lain mah. Anda kalau, nah 2 second je lah tu minit je lah, no. Boleh je bang. Dah apa, no. Dah deep to belah, deep to sudah dah kan. Nak kerja aku piang lah. Pokoknya dorang Myanmar sekarang di deep to belah ko orang pilu dah Myanmar, no. Deep to belah transition effect, no. Deep to belah transition effect. Kan awalnya video kerja aku mah, wema. Awalnya video kerja aku mah jangan orang ni lah. Awalnya di ni ama editor dasar sudah apa le tu mah. Editor dasar sudah apa kah? Pada second le ko tiada ni semua. Tu orang di ni ama the second, no. The second 2 second lu sini, no. 2 second. 2 finger or 0 finger thawa, no. Anda kau lah, dah sen 2 second, no. Dah lo. Jika ni bila nak saya kerja tu piang lah, kerja tu saya le tu ni, so rakli thau repeat delete lo lah deh. Ini ama je lo. Lepas kan ni bila lepas piang je, dah saya tong di pun, no. Di kana ada charge. Ada orang je lo ani bila di editor tu source sudah kau ni piang je lah. Editor tu source, dah editor tu source ko telai dah kama, tu ah. Pada second le sudah di mana wanci lo ya bang. Effect control system mah. Effect control system mah 1 second pin में. Ada orang je lo 2 second thapa में. dah saya 2 second pin lo है. Dia hobi dah ada editor tu soal lo kau mana. Dia hobi dah saya di effect ko je lo ni. Delete lo lại dah. Now saya cross the soal ko thiba में. Cross the soal jadi kan jadi tu effect control system mah wanci bang. 1 second 1 second 5 frame 对吧 default တိုင်းပေးထားတာကျွန်တော်တို့2 second လာပြောင်းနေရမယ်ဆိုအဖက်အတိုင်းကိုကျွန်တော်တို့ပြောင်းနေရလို့ရှိရင်အချိန်တွေအများကြီးကြာတော့မှာပေါ့နော်အဲကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့တွေအမြဲတမ်းသူက2 second ပဲကိုကလိုချင်တယ်ထားစီချင်တယ်ဆိုရင်ဒါကတော့ cross dissolve ပေါ့နော်ဒီ effect ထပ်နေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကောင်းတာဗာ effect တွေကောင်းတယ်ဆိုတော့အဲ့နေရာမှာ deep to black ဆိုတဲ့ effect ကကောင်းတယ်နော် deep to black effect ဒါကိုကြည့်လိုက်တော့လေ1 second 5 frames 5 frames ပေါ့နော် the second and 5 frames သူက default အတိုင်းထားပေးတာအဲ့ဒါတွေကကျွန်တော်တို့ effect တိုင်းကိုကျွန်တော်တို့က2 frame ထားခြင်းနဲ့ဆိုရင်2 frame ထားခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ setting မှာဝင်ပြင်ပေးရမယ်နော်ဒါကဲဟုတ်ပြီဒီကောင်လေးတွေကို delete လုပ်ပါမယ် delete လုပ်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာရှင်းနေတဲ့ effect တစ်ခုရှိတယ်နော်ဒီဘက်မှာသုံးထားတဲ့ effect တစ်ခုရှိသေးတယ်
ဒီ effect ကိုလေကျွန်တော်တို့ကဒါဆို2 frame ဖြစ်နေမှန်တာပေါ့နော်အကုန်လုံးကိုဒီမှာတစ်ခုထည့်လိုက်မယ် effect တစ်ခုထည့်လိုက်ရင်ဒီနေရာမှာ effect controls မှာဝင်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒါကတော့1 frame ဖြစ်နေတာအဲ့ဒါကို2 frame ဖြစ်အောင်လုပ်ရှင်နေဆိုရင်တော့ edit ကနေပြီးတော့ preference generate မှာဝင်ပါတယ် generate မှာဝင်ပြီးရင်အခုကဒီမှာသူပြထားတယ်နော်1 second 5 frame နော် audio transition default duration audio transition default duration နော် audio transition ဒါကတော့ video transition default duration audio transition default duration က1 second နော် frame သူက1 second မှာ1 second မှာဒီအခုကသူကဘယ်လောက်ပေးလဲဆိုတော့1 second နဲ့5 frame အဲ့ဆိုရင်စုစုပေါင်း frame က30နော်30ကျွန်တော်ယူထားတာအဲ့နေထားနဲ့ယူထားတယ်ကဲဒါဆိုရင်တော့ frame 60ပေးပါမယ်ဒီနေ့မှာနော် frame 60ထားပါမယ် frame 60ထားလိုက်မယ်ပြီးရင် okay နော် video transition default duration မှာ frame 60ထားလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ဖြစ်မလဲဆိုတော့deep to black ဆိုတဲ့အဖက်လေးကိုကြည့်အောင်ကဲသူ့ကိုကလစ်နှိပ်လိုက်တယ်သူက frame 60ပေါ့နော် frame 60ဆိုတော့ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားလဲဆိုတော့2 second နဲ့10 frame သူကဒီထဲမှာဘယ်လောက်နဲ့ယူထားလဲဆိုရင်1 second မှာ25 frame နဲ့ယူထားတယ်နော်1 second မှာ25 frame ဆိုတော့2 second ဆိုတော့ frame 50နောက်ထပ်ဒီဘက်မှာ10 frame ဆိုတော့10 frame ရှိသေးတယ်နော်ကဲအဲ့ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာ2 second နဲ့10 minute 2 second နဲ့10 frame ထားခြင်းနဲ့2 second နဲ့10 frame ထားခြင်းနဲ့ဆိုရင်အခုနက edit ကနေပြီးတော့ preference ကနေ generate ထဲမှာကျွန်တော်တို့60 frame အကယ်၍ဒီနေရာမှာframe 100ထားမယ်100ဆိုရင်4 second ကြာတော့နော် okay ပြလိုက်ဒါဆိုရင်ဒီကောင်လေးကိုဖြောက်လိုက်ပြီးတော့ဒီdeep to black ကိုပဲသုံးကြည့်ပါမယ်ဒါဆိုရင် delete ချက်နှိပ်လိုက်ဒါဆိုရင်4 second နော်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့100 frame 100 frame ဆိုတော့4 second ပေါ့နော်ဒီကောင်က25 frame နဲ့နေပြီးတော့ယူထားတယ်နော်25 frame နဲ့ယူထားတာမို့လို့သူက frame 100 frame 100 default မှာ frame 100ထားပေးလို့ရှိရင်ဒီ default မှာ frame 100ထားပေးလို့ရှိရင်သူကဘယ်လောက်ဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့4 second ဖြစ်သွားမယ်အကယ်၍ဒီနေရာမှာ50ပဲထားမယ် frame 50ပဲထားမယ်ဆိုရင်တော့ပြန်ဖြည့်ပါမယ် frame 50ပဲထားမယ်ဆိုရင်2 second ပေါ့နော်2 second ကဲဟုတ်ပြီနောက်ထပ်အဖက်လေးတစ်ခုကိုထည့်ကြည့်မယ်ဆိုရင်လေသူက2 second cross dissolve လေ2 second ပေါ့နော် cross dissolve လေ2 second ပြီးရင်ဒီဘက်ကိုရွှေ့တယ်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုကလေးတစ်ခုကိုထည့်ကြည့်တယ် edit dissolve film dissolve ကိုထည့်ကြည့်တဲ့အခါမှာလေသူက2 second ဘာဖြစ်လဲဒီ edit ကနေပြီးတော့ preference generate မှာတော့ဒီ video transition default duration မှာ50 frame ထားတဲ့အတွက်ပေါ့နော်အဲကြောင့်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနေရာမှာမိမိတို့ကြာရှင်ကိုကြိုက်သလိုတတ်မှတ်ပြီးတော့ဒီ effect တွေကိုအသုံးပြုလို့ရတာပေါ့နော်ကဲဒါဆိုရင်တော့ဒီeffect တွေကိုတော့သုံးရတော့ပြီတခြား effect တွေကိုမိမိကိုယ်တိုင်လိုက်ပြီးတော့သုံးကြည့်ပါကျွန်တော်လည်းနောက်ထပ်ဗီဒီယိုသင်ခန်းစာဖိုင်တွေမှာတခြားဒီ transition လေးတွေကိုသုံးပြတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်